Bienvenue dans cette nouvelle vidéo que j'avais hâte de vous présenter parce qu'aujourd'hui on va parler et faire une raclette au feu de bois dans notre Brasero Plancha Coco. On se retrouve aujourd'hui avec notre modèle large, Piatto Large Pro en 94 cm de diamètre. Donc ce qu'on va faire, c'est que nous allons utiliser des poêlons en fonte pour mettre notre fromage à raclette dessus. Et on va également agrémenter, garnir tout ça avec un peu de pommes de terre, des champignons et un peu de charcuterie. Donc j'ai hâte de vous faire découvrir tout ça. Je vais d'abord mettre un peu d'oignon pour étaler mes champignons. Je vais huiler ma plaque comme à son habitude. Voilà, ça crépite bien comme il faut. Je vais d'ailleurs laisser mon huile directement ici, à proximité. Je vais venir rajouter mes champignons par-dessus mes oignons. Je vais les faire revenir avec ma spatule en fait. J'ai un peu de champignons de Paris ici. Je vais également venir rajouter un peu de pleurote à côté. Ici. Je vais rajouter un peu d'huile d'olive. Ensuite, on va venir mettre un peu d'ail par-dessus. Donc maintenant, pour continuer, maintenant que mes champignons sont sur ma plaque, je vais venir rajouter mes pommes de terre cuites au préalable. Et ce qu'on va faire également, en fait, je vais venir laisser le reste de mes pommes de terre à chaud, qui sont derrière moi, dans une casserole en fonte, en fait, directement. Je vais venir les garder au chaud. Hop, je vais les mettre directement devant moi. Maintenant, je vais venir placer mes petits poêlons en fonte pour directement pouvoir rajouter mes fromages à raclette dessus. Notre fromage à raclette, en fait, vient du Jura qu'on a ramené pendant les fêtes de fin d'année. Et je pense que le goût va être vraiment au rendez-vous. Je vais également en profiter pour retourner mes champignons. Donc là, j'ai mon anneau qui me sert pas mal. L'anneau qui est désormais livré d'office dans nos Brasero Plancha Coco. En fait, ça évite que les aliments finissent au feu. Et c'est assez utile à vrai dire. Voilà. Je vais également étaler mes pommes de terre. Donc je vais juste essayer de les snacker un peu, les dorer, parce que nous les avons cuits au préalable, un peu sous-cuits, justement pour avoir aussi la phase de cuisson sur la plancha directement. Voilà. Donc maintenant je vais venir mettre mes poêlons en fonte que vous pouvez retrouver également chez nous en accessoire sur nos Brasero. Je vais venir donc rajouter mon fromage à raclette directement sur mes poêlons en fonte. Bon, portion double parce que vous ne le voyez pas, mais derrière la caméra, il y a du monde qui attend pour manger. Et je vais finir par venir apporter en fait la viande sur la plaque de feu, un peu de charcuterie, pour avoir en fait une raclette, une vraie raclette complète, mais au feu de bois, cuite sur notre Brasero Plancha Coco. Donc nous aurons des champignons, un peu de charcuterie, des pommes de terre et notre fromage à raclette. Donc ce que je vais faire en faisant revenir mes champignons de Paris, ils sont quasiment cuits. Ce que je vais faire, c'est que je vais les écarter un peu du feu, du foyer principal, en les mettant plus vers l'extrémité de la plaque, qui est un peu moins chaude que vers l'intérieur. Voilà. Mes pleurotes également. Je vais vérifier mes pommes de terre qui sont en train de dorer. Je vais venir les rajouter sur ma base de la préparation en fait, pour venir ajouter par-dessus les champignons, ma charcuterie, et je vais finir par une couche de fromage.
Donc un des éléments importants de ma raclette également, la charcuterie que je vais venir directement mettre à l'extrémité de ma plaque parce que ça va cuire assez rapidement, c'est des tranches assez fines. Je veux juste les réchauffer un peu. Ça va constituer un aspect important de notre raclette, du coup, voilà. J'avais vraiment à cœur de vous présenter cette recette, en fait, tout simplement parce que c'est un plat, une recette, on va dire, assez conviviale, très conviviale. Et l'aspect convivialité, en fait, par définition, c'est dans notre ADN et c'est vraiment l'utilité première de notre brasero, en fait. Notre brasero, c'est un produit qui rassemble, on se retrouve autour du feu, on cuisine ensemble, donc on partage un moment vraiment convivial et c'est vraiment ce qui fait tout le charme de ce produit-là. Je vais en profiter pour retourner. Ça a déjà cuit, ça va très très vite. Donc là, je ne sais pas si vous le voyez sur la vidéo, mais les graisses sont en train de couler vers l'intérieur. Donc ce qui montre que la plaque est vraiment bien inclinée après la première chauffe. Voilà. Un petit coup d'œil sur mes fromages qui sont en train de fondre également. On n'a pas encore l'aspect odorat dans les vidéos, mais peut-être que ça viendra avec la métaverse. Ce qui est sûr, peut-être qu'un jour vous pourrez voir les vidéos en réalité virtuelle, dans des casques. Voilà, donc on arrive déjà malheureusement quasiment à la fin de notre vidéo sur la raclette, sur notre brasero au plancha coco au feu de bois. Du coup, c'est pas vraiment une recette parce que c'est assez simple à réaliser. Par contre, l'aspect convivial est vraiment très apprécié ici. Et ce que je voulais vous dire également, c'est que là, on est au mois de janvier. La vidéo sortira peut-être en février, mais on est en plein mois d'hiver. Il doit faire 0, voire un peu moins. Et je voulais vraiment vous montrer en fait que le barbecue, c'est pas que au printemps, c'est pas que l'été. Et c'est toute l'année en fait, surtout avec ce type d'appareil, avec tous les barbecues quasiment. Mais le barbecue en fait, pour nous, c'est en train de se démocratiser en France. Et c'est en train de prendre un aspect vraiment, c'est en train de devenir un loisir en fait d'extérieur qui fait partie des foyers. Et c'est pour ça que c'était important pour nous de vous montrer également, on va continuer à le faire bien sûr, hors saison entre guillemets, si on peut appeler ça comme ça, de voir l'aspect en fait cuisson et utilité de ce type de produit. J'espère que cette vidéo elle vous aura plu. On se retrouve tout de suite directement devant le brasero pour vous faire une petite présentation avec les 2-3 légumes, la charcuterie et le fromage à raclette. Donc on se retrouve devant notre brasero plancha pour la dernière étape cruciale. On va venir verser le fromage en fait sur les aliments que nous avons préparés en direct. D'abord sur mes pommes de terre, voilà, du bon fromage à raclette qui nous vient tout droit du Jura, mes champignons également. Voilà. Et on finit avec notre fromage sur notre charcuterie. Voilà. Du coup, on se dit à très bientôt pour des nouvelles vidéos. N'hésitez pas à nous donner votre avis, vos commentaires, nous laisser un j'aime sous cette vidéo. Nous retrouver également sur notre site Fargo et également venir nous rendre visite directement à notre showroom. Pourquoi pas pour partager une raclette. À bientôt.